Damsel in ka u nu chu in ahung lhung tai. Saibur post langa amit ana kisu ka nu nei si. Na mit chen in ve so. Lai a pon ho hi i khat lou a kap uva na, ni vei a man na dinga hi lou a kap uva. Tua hi a dah ngoi tham. Ka kipah uve Pakai, thina a kona hinna neiga kaisah jal uvin, Pa Pathen ka thangvah nahi. Amen. Ka chanu, ka naonu, Hesi hi Pakai, gam le nam ngailutna jeh a, khohsahna jeh a, amit langkhat ana tohdoh jeh uva pan ana la ahitai. Pakai, thi ding dinmun a um kahiu ahitai, hijongle hing Pathen nangin hinkho hi naladoh nom pon, nakoi nom nalai ji ti kahe. Hijeh hin doctor te nahin mangchan, alou a te ho nahin mangchan. Hilai muna phat chomcha hung kinga pau bou ahin, in lamkal song kitna ahin dalhah, cha le nao lungthom hoa um ho toh dam le bitna akimuto uva, nangma thangvah khom kit kahse uvin, nangma panpina chang jing tauhen ti hi ka taona ahi. Ipi hijongle ka kimuto na sa ka kasei e. Maban hinkho a nangma thangvah pumin, eingailu nung jing ka Pakai Jesu min in kahin taopi e. Amen. Jojam. Okay, okay. Bro. Bro, lang ata. Bro hin aga buipi ahi e. Damsel in ka u nu chu in ahung lhung tai. Saibur post langa amit ana kisu ka nu nei si. Na mit chen in ve so. Lai kimu talou. Imacha namu lou tana kho. Amit asuh theng u te. Nikho pha phat pha eimusah Pathen ka thangvah in, ka koma tou hi ka u nu, ka nu len cha ahin, ama hi vangset umtah in achesa date 31 December 2024 nikho a Saibol post muna amit langkhat ana kisukha nu chu ahin, U Neisi ahin. Pathen lungset jal in tuni hin akijanna ho Pathen in doctor lou le ai ahin mangcha in, tuni hin amit langkhat in vang kho amu tapon, hijongle tuni in kihoulimpi thei le hitia achesa thu ho ga houlim thei dingin ama hi hospital a konin tuhin in mun ahin jon in, hinla akijan hi aban jom jing nalai ding ahin, chomkhat hi gap anei jeh chun thakhat ho tabang hi in muna aji acha toh hin akimuto louna jong hi kum hung lhing ding ahitan, lungset aum thei in, tuni kho hi in mun lang ahin jon in. Hijeh chun chulai KMC relief camp muna hin a inkote koma hin chomkhat cholngahna ahung kicholdoh in, tuni mama hi in lang ajot ding ahin, ipi hile chomkhat kihoulimpina hin nei inge. He, tua hi namit hi khatvei mipite ga mu ding na. Ga la i chom dia. Apon ho chu ga veu hitin. Apon ho hi i khat lou akap uva na. Ni vei aman na dinga hi lou akap uva. Tua hi adah ngoi tham khat khat mong a na. Ahivanga hi mong theng lou na. Oh. Ta hi um da. Chilang kai hin vang apum mu talou na. Amu talou, ama hi amit joh hi asuh theng uva na. Aibol pa joh hi duplicate artificial ti ding ham na. Chipa tona dinga chu asuh theng uva. Ale, surgery ho bang abol bang ti. Surgery ti hi tua hi chi, tua hi aibol pa hi atu jou le na. Aban chi na pa hi surgery open, major operation hung hi kit nalai ding na. Chipa hi adam theng tokah hi. Adam theng tokah hi, chi major operation hi surgery hi abol kit ding. Na kijan hi khat nailou tina chu la le, na aban na chi nalai ding na. Nai sa. Ale tua hi ni ijat tabang ina choldo, nang choldo ding na. Ni 20 ho tabang. Ni 20 ho tabang na. Oh, Ahile, na kijam jing sunga na, nam lamkai ho ahi in chule na, mipi a kona ngailut jal a na, kithopina na mu jing ho jong kipa thu neo khat na ga sei o, chi media mangcha. Pathen lungset jal in vangset hi hen lang, hi jing jong le. Tu chung ho hi ipi ham, eima mihem hina a chu igel a le, hichan na mihem in ei lungset ding le, ikhoto ding ho hi igel a le hin, ichan dinga chu lom ahipoi, hijongle Pathen lungsetna le, nampi mi lungsetna, mi ngailutna sangtah a kichang in na. Hichan a jong le, tu hichan geiya neh le chah hi hen lang, sum le pai hi hen lang, tha le jing hi hen lang, ipi hijongle tu hichan geiya hi tanglou hel a, ei ngailu ding le, ei lungset ding, ei khoto ding hi tanglou hel a, Pathen in lampi ei gonpeh jing, ei sempeh jing hi chu jong hi, Pathen thangvahna kape in, chuteng jongle, nampi ngailutna sangtah kachan ho jong hi, nampi Kuki nam mipi te jouse chunga, Israel langa um hi hen lang hijongle, Manipur a um hi hen lang, hoilai muna um hijongle, ei ngailu lou, ei khohsah lou, akhut hung thang lou, ei vo jang netpi lou, taona a ei kop, ei kop lou te le ahilou le taona a, tu le chan geiya tanglou hel a, taona ei manpi hi akichat poi hi chu jouse hi. Mihem hina a chu, tahsa mihem hina a chu vangse chu akisa na hijongle, iti ho hi igeldoh teng le Pathen in ei a dinga thilgon khat anei hinte ti chu kakigel jo in, imit lang khat chun pom mu ta hi hen lang, hijongle, hichu hi, nam mipi ngailutna kachan ho hi hin, kasumil thei in, kahaimil thei in, chu jeh hin kei le kei lunglen kakipe in, lungmon kakipe in, hitia hin, kei le kei hin lungmon kipe a, lunglet kipe kahi ti chu kahin seidoh nom ahi. Kipa um lheh jengin, i u nu a konin kipa thu seina ho ingai tauvin, lungset um tah le lainat um tah ahin, nam a dinga amit lang khat atohdoh jeng ahin. Pathen in inam khantou jong hin gel intin, tuni khon ama hi achate jong neocha cha ahi nalai in, sagi ahin. Achate avahna a hi genthei tah a inchen louchen asem ahin, hinlah tua amit lang khat aboi phat in toh le tham jong atong thei tapon. Hijongle ahin sei ma bangin vangsetna khat in kivangse jongle nam mite ho ngailutna kachang uvin. Tuni geiyin akijamna imachat jouse sum le pai iti lam hijongle, nam miten taona a pang thei jong ipang uvin, chule sum le pai a pang thei chan jong ipang uvin. Aman jong kipa thu sangtah ahin seina bana ken jong anaonu khat hina in, nam mipite ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, mabana jong hi, akijam hi ama a jong hi, aban jom jing nalai ding ahi jeh chun, nataonau jong kangaicha jing nalai uvin, chule malama jong a inchen, alouchen jong genthei hahsa ahin, hijeh chun nam mite hon, ka u nu khankho ding jong neihin gelpeh jing nalai uvin ti chu, ngailut jal a, kipa thu seina le taona kahin nei nalai u ahi e. Ka u nun jong tamtah ahin sei tan, he o nasei be nom um nalai am? Kasei be nom chu ahile, tua hi kijen jing lai kahi in na. Tua hi, ipi ham, alhangpi khat na chu kichai khat nalai ahin tua hi, sumlutna pen ding hihen lang, ipi ham phatlutna pen ding hihen lang hijongle tua hi, nahpa hi na, open surgery ding, major operation ding hi nei in, hiche na a jong hi nam lam, nam mipite hon, jong taona hihen lang, sum le pai hihen lang, ipi hijongle, nei panpina ban uva jong, na panpi nau kahin ngaicha kit in, ajeh chu, mi ni khat akihi tan, inchen khosah hi kibol thei lou ahi tan, chuna chung chuna, kan neipu jong hi na, ama jong hi adammo le, itia hi ama hin kei iboipi le, ina hi mi nu mi pa hi hin in le lou, natong natham kium talou, in le lou a, chate naote kivekol jou talou, ahita hi hinkho kimanga kikhosa hitan, tia in chu ama hi, dammo mong mong kit ahin, ama hi operation ding ahin, tua hi enla sum kilo thei talou, na kitong thei talou. Ama jong hitia hi kei eiboipi jeh a sum lo talou, na tong talou. Hitia hi kalah a nam mipite lungsetna jal a hitia hi hing jou ham ham ahi jeh in, tu mabana jong nam mipite panpina, kithopina kahin ngaicha kit nalai e ti chu kaseidoh nom ahi, kakipah e ti. Lou themkhat naga doh beng e na. Namit hi ikhat, iti sei ding ham, langkai a boi, hoilang pen jet lang na. Veilang. Veilang boi hita ya na. Ahile, jet lang hin hoisel a namu na chu na. Amu chu amu mai vang a chu ipi ham. Atong khat thei na, asuboi thei na. Langkhat, chi lang, langkhat chu amu lou phat na chu, thil ho jong hi kimanage thei talou na. Chule ipi ham, thil ho hi hithei lou na. Ahahna tahtah chu um thou na. Hichan chu hintin, ka unu ahung doh jeh a chu keihon jong ama chanchin chu kaha het lou jeh uva tuni kakimuto nau masat pen ahi jeh a chu keihon jong ama hi mipite het dinga jong akijanna dinmun ho chu kihoulimpina kahin nei ahin, ave jouse kakipah uvin, chule ka unu jong ngailut khotona hin nei jing uvin ti chu insung mite kahung taonau ahi e, hichan chu tante. Amen.